Bishes khe chini media rokno belai kheno hambai ma rwo. Khai phung kaham. Tini chwng oro o Hasunia para, Chompoknagar BC kwlaio, mo yang khai Kasidas, hwnkhe yang khai Balaram Thakur rok, norok jotono sai mano. Chini takhuk Ajoy bwswk tarik singkhang thwimani. Tai 2 dini pore khaino 24 tarikho bo ha swngchar yakarwi thwijalangkha. Hwnkhe bini khoroksa swk bini bwsa Ariel. Hwnkhe bini ama bo 3 bosor ageno thwikha. Hwnkhe bo tabuk sompurno saichung hai, saichung hwnkhe chugo. Bini nana tongo bo bini bwsla song bai tongwi mani, bo jehetu alada tongo ba. Hwnkhe chwng obo khwnawi norokni bisingtwino chwng khor mankha, belai kheno norokno hambai ma rwo. Norokni media ni je asol je media ni samung norok tangkha. Chini kwbangma omo hai khe apod bipod kwlaijak chini o dophani bisingo bo tongo. Aboni bisingo tini chwng Ariel no manphaikha. Je bini babani je 13 din bwskangni Sukrobar wngnai, Buisobar wngnai. Hwnkhe abono chubalainani bagwi chwng phailaikha chini oro ex EM chini okra Chandra Devi Pini. Chini borok gwnang MDC, bo bwskango phaithangkha chini MLA bai, chini Ganesh Babu. Oro tongo chini Sukram Babu, bo to o elakani no, tei chini ADC ni West Zone ni chini Joint Chairman Biswarai, tei chini oro Vice Chairman song, Chairman song tongbaio, netri chini nukkhana chini Kajol Debbarma, tei o kamini borok. Hwnkhe omo hai khaiwi chwng tini kwbangma chubai maya phano, chwng ja manjamani chwng oro tongwi phaikha. Tai ADC hapang chini yaphao tongma ba. Tabuk apatoto bo hostel o no tongranai, je private hostel o tongmani porikha jora. Kwtalo thangkha hoito bwkha maya phang mano. Bo 13 din rok paijak tai 2-3 din tongkhaino bono chwng naphainani chesta khainai. Twlangwi tonikha hwnkhe apatoto aro je hostel o tongmani, hostel ni fees abo bo chwngno rinai. Aboni pore hwnkhe result wngnai. Result wngmani pore hwnkhe chwng chini ADC ni je sorkarni je hostel, aro bono chwng permanently toninai. A jaga tei kunu bini ri chumni bagwi, boi khata ni bagwi, tei nukhungo bini nana ba bini kaka songni bwswk chubai manjanai ba bongni bo chwrai khonai tongjak ba. Hwnkhe chwng ja daityo chwng ADC no chwng nahanai, bo apatoto arono kaham khe bo pori tongnai, chwrai khub smart, bo khela bo khub kaham no. Thinango jodi aro tongwi kaham tei chwng bo sujuk mankha hwnkhe, omo hai khe to Tripura ni sports school rok tongo, khela dula ni, ebong omo hai khe joto taratari bo teibo idea khai manai jat amtwi rok naitugwi chwng bono kaham khe chwng bono porinai, ebong nangkha khe chwng Navodaya hai school jeta teibo kaham aro porikha rinani bagwi khali bali rok chwng chaitok lainai. Hambai.